Kerja di konveksi itu bukan cuma lurus-lurus aja ya. Jadi butuh skill dan kebiasaan untuk menjahit rapi. Nah, seperti Mas Solihin ini. Ini adalah operator mesin make up ya. Mesin make up itu kalau di konveksi untuk menggabungkan antara badan depan dan badan belakang. Jadi harus benar-benar bisa karena dia menggunakan corong. Begitu ya teman-teman. Salam silaturahmi dari penjahit konveksi.